Woi, tolongin gua dong. Woi, Juki, Jali. Lihat tuh Bang Oin. Kenapa tuh? Bang Yain. Bang Yain kenapa? Kok bisa kantung di situ? Ini gua tadi lagi ngintip si Leha di kamar mandi. Kepleset terus jatuh. Ya elah Bang Oyen, udah punya pacar juga masih tahu aja nih, Bang Oyen tetap gatal aja. Lah gimana dong, tolongin gua biar bisa turun. Lah tinggal turun aja kan bisa Bang Oyen. Hup, hiya, asyup. Iya, lupa gua. Malah gantung lagi tadi liat si Leha. Besok aja dah gue liat lagi, siapa tahu beruntung.